erbyn y reality. Let's mynd syth i'r fideo. Hi, I'm Erin. Fi'n neud y vlog hefyd. Dau adio dau yw... Felly, hyd yn unig 1,000 adio 1, lluosi pai, lluosi 67, rannu 69, a just like the gwyth yw... Catherine? Wedi gwylio. Hoplo dawel y llaw. Hoplo dawel. Oce, fi dawel yna. Oedd fi wedi cael 2,000 yn y prawf. O ti'n adolygu, mae'n iawn, ti'n adolygu. Fi wedi trio eto, pa'i poeni. Fi wedi cael 2,000 yn prawf. Be? Ti'n grounded? Oh my god, nadwy. O, Os ti'n mynd i gael gwaith, ti'n mynd i fod y stryd. Fi wedi cael da. oh na! O ti'n adolygu, ti'n adolygu. O ti heb adolygu. O ti heb adolygu. O fi os ti'n gwersi, dim byd. O ti'n siarad yn gwersi. Bad, mae pobl yn bad. Mae gen i popeth am ysgol cas pensil fi, llyfr fi, llyfr arall fi, a ffeil fi. Gadael i ni fynd. Ysgol te plant o leich ffeiliau mas, a llyfrau, a cas pensil. Matty, ble mae dy eiddo? Y logo fi. Mae gennych chi 1 awr a hanner i wneud y prawf hon. O, mae hynna digon o amser. Mae gennych chi 2 munud ar ôl. Dwi'n sgwennu dim byd. Aw. Hwyl fawr!